Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu mini epizodu vaša pitanja. Mini epizoda zato što danas odgovaramo samo na jedno pitanje. Pitanje glasi: poznajemo se 51 godinu. U braku smo 45 godina. Nakon mnogo bezuspješnih posjeta raznim lekarima koji su uvijek tvrdili da nijedno od nas nema zdravstvenu prepreku da dobijemo potomstvo, ipak smo dobili kćerku poslije 16 godina braka i to nakon velikih materijalnih gubitaka zbog ratnih dešavanja. Pre oko pola godine sam sređivao stare slike i slučajno naišao na kalendar sa označenim ciklusima i trenutkom začeća. Posljednji ciklus je označen posebno, a na isti način je na taj kalendar dodato ime i telefon nekog drugog muškaraca. Tako počinje moj problem. Supruga kaže da je to njen rukopis, ali se uopšte ne sjeća ko je taj muškarac, niti zna čiji je to telefonski broj. Bio sam uporan i uspio da nađem stari telefonski imenik i u njemu pronašao da je upisani telefon u stvari telefon firme sa kojom po prirodi posla supruga službeno nikad nije bila u kontaktu. Uradio sam tajno DNK test koji je potvrdio da sam ja biološki otac naše ćerke. To mi je donekle smirilo. Ali sam počeo svim svojim sjećanjima da pronalazim trenutke koje sam povezivao sa jednom takvom paralelnom vanbračnom vezom. Hladnoća u odnosima, neprihvatanje poklona, kritika svega što uradim i slično. Počeo sam u svemu da prepoznajem prevaru. Bilo je još nekih situacija koje su ukazivale na to. Na moja pitanja u razgovoru supruga je uvijek odgovarala sa ne sjećam se. Na kraju je rekla da to nikad nije radila, niti bi uradila. A kada sam predložio bračnog psihoterapeuta, rekla je da to ne želi, jer te moje optužbe ne želi da sluša još jednom. Utvrdili smo oboje da ipak želimo da život koji nam je preostao proživimo zajedno. Prestao sam da je optužujem u strahu da bih je još više udaljio od sebe, a to ne želim. Međutim, to mi se vraća kroz poremećaj sna i pojavu ogromne tuge poslije buđenja, koju ne mogu ni da objasnim, ni da definišem, a dovodi me skoro do plača. Teško se koncentrišem na posao, ali kako dan odmiče i počnem nešto da radim, tuga se polako gubi i tako dočekam večer ipak u nekom smirenju. Voleo bih da čujem vaše mišljenje na koji način bih mogao da prevaziđem emocije koje u svemu vide prevaru i prave mi veliki problem. Da li vučem neki problem iz djetinjstva koji bi mogao ovako da se manifestuje? I dalje smo zajedno i ne želim dalje da kvarim odnose sa suprugom, a vidim da joj moje ponašanje sve više smeta. Hvala, pozdrav. Znate, svako od nas može da nosi nešto iz prošlosti što može da utiče na trenutni odnos, ako mu dajemo dovoljno prostora. Sada zamislimo na trenutak da vaša žena nikad nije imala vanbračni odnos. I jednog dana vi je optužujete za prevaru. Posle 50 plus godina poznanstva, vaš životni partner vas optužuje za prevaru. Kako biste se osjećali da ste na njenom mjestu? Razočarano, tužno, besno. Možda ne biste ni pristali na bilo kakvo bračno savjetovanje ili psihoterapiju, zato što ne želite da date još više energije za ovakve optužbe koje vas boli. Jer je to vaš životni partner, neko kome verujete i ko bi trebao da veruje vama. Ono što želim ovome reći jeste da njena reakcija jeste na neki način razumljiva i očekujuća ako se zaista o tome radi. Ono što opisujete kao znakove potencijalne prevare, oni također mogu ukazati na nezadovoljstvo unutar odnosa, na frustraciju sa partnerom, sa sobom, sa životom, jednostavno na uspone i padove u toku bračnog života. I tako dolazimo do teme uverenja. Uverenje su misli koje smo mi ponavljale ili potvrđivale toliko puta da čine našu bazu. Uverenja opstaju tako što ćemo mi naći svesno ili podsvesno dokaze za njih. Znači mi tumačimo i razmišljamo tako da to bude u skladu sa njima. To znači, na primjer, ako ja mislim da ja nisam dovoljna, to jest da ja nikad neću biti dovoljna za nekoga, onda ja ću, na primjer, promjene raspoloženja kod partnera tumačiti kao da je to znak da ne želi da bude više sa mnom, da sigurno je pronašao neku drugu ženu i onda na osnovu toga će doći do optuživanja, do ljubomore
pored. Znači sve će to utjecati ne samo na moje ponašanje unutar odnosa, nego i na ishod veze. Ako mi možemo dokazati uverenja, onda svet postaje predvidljivo mesto. A predvidljivost daje nam osjećaj sigurnosti, čak i da svet koji kreiramo nije baš tako lep, čak i da taj dokaz ide na sopstvenu štetu. Sada zamislite da vas je žena zaista prevarila pre svih tih godina ili te imala paralelnu vezu. Zamislite kako stoji ispred vas i kaže vam te stvari. Šta je ono što govorite sebi kada sve to zamišljate? Za koje uverenje biste time dobili dokaza? Da ne postoji zdrava ljubav, da ne postoji srećan brak? Koje misli dolaze? Sedite malo sa njima. Postavite sebi pitanje. Šta ako me je zaista prevarila? Šta bi to značilo za mene sada i ovdje? Da li bi vam to saznanje zaista donelo olakšanje ili ne? Kažete da oboje želite ostati zajedno, da se i dalje volite. Pitanje nije šta se desilo u prošlosti, nego šta možete učiniti sada da vaš odnos bude bolji, lepši. Da se još dublje povežete sa vašom ženom, sa ćerkom. Kako možete poboljšati sadašnji trenutak? Jer možda vi nikad nećete saznati da li je tamo bilo prevare ili ne. Ono što imate jeste sadašnji trenutak u kojem vi možete birati na šta ćete staviti fokus. Ćerka je vaša, super. Znači nisu bile samo laži ili dvosmisleni momenti, nego je bilo i lepih trenutaka, ljubavi, nežnosti. Vi možete i dalje da tragate za dokazima ili da uzmete ovo kao trenutak gdje ćete svesno birati vaš sljedeći korak. Po ovome što ste opisali, meni se čini da se formiralo nekako depresivno stanje, pa bih vam preporučila individualnu psihoterapiju. Da vidite koja uverenja su u pitanju, odakle ona dolaze, a da se pozabavite sa tim šta se generalno dešava u vašem životu. Šta se sve izdešavalo pre nego što ste pronašli taj kalendar. Kako bi se generalno opisali vaš život. Da li ste zadovoljni, srećni, da li se osjećate ispunjeno. Pokušajte držati na umu da iza emocije stoji misao. I kada mi nađemo tu misao, pa je drugačije formulišemo, mi time menjamo i to kako se mi osjećamo. Hvala lepo na pitanju i na ukazanom poverenju. I hvala svima vama na pažnji i što ste bili tu. Vidimo se u sljedećoj epizodi i želim svima prijatan dan.